Horas madihita saluhutna. Di hamuak kadamang dohok dainang, manang di dia pehamu maringanan. Tangiang nami toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion nitu hata Jesus Kristus. Adorak sota paradi hata nitu hata, jumulu mahita martangiang. Dame ni debatana sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Jesus tuhatai. Amin. Hata nitu hata nagabe jamita di Minggu Judika 26 Maret 2020 imana tersurat di Hesekiel 45 ayat siaro di ayat 10 pitu dohot topik minggu ulahon uhum dohot atigoran. Lakukanlah keadilan dan kebenaran. Hujahama dihita songonoma didok hatani tuhata. Songonodo hatani Tuhan Jehovah tung natorbang dohamu aliaka idu ni Israel. Paholak kamu ma pangarupau dohot hamaguan. Jala ulaho kamu ma uhum dohot hati goran. Pasohot tamu ma panosak muna mangojar-ojar bangsoku sian partalianna ninna Tuhan Jehovah. Iko masa dihamu tibangan nasitong dohot apang nasitong dohot poting nasitong. Yang go apang dohok poting ikudus tutulukna. Asa saparsapulu ni sada tuhuhad do sada poting. Jala saparsapulu tuhuhad do sada apang ikon tuhuhad do panuluhanna. Alayang go sada mas ikut 20 ringgit do. 20 mas, dohok 25 mas, dohok 15 mas ikut sada tail dihamu. Odo pilihan tatingan si gugua munai. Saparonom ni sada apang sian sada tuhuhan dahanon. Jala saparonom ni sada apang sian sada tuhuhan eme. Ia aturan ni miak iko marpoting do buanonna. Sada poting pasapuluhon sian sada pikul asa 10 poting gabe sada tuhuhan. Ay 10 poting do tongon sada tuhuhan. Jala sada anak ni biru-biru sia 200 biru-biru sia tano ni Israel natakas di aek bahen pilihan si panganon. Pilihan si tutungod dohok pilihan hamuliateon. Bahen perdenggana dinasida nina Tuhan Jehovah. Iko sadok bangso ni tanui margugu tu pilihan tatingani di iduk ni Israel. Iko radutan ni idukidot tong aka pilihan si tutungon. Pilihan si panganon, dohok pilihan si inumon di aka ari raya. Di aka poltak ni bulan, di aka ari sabat pe rodi sadok ari raya bolun di pinopar ni Israel. Iko nibana patupahon pilihan pardusaon, pilihan si panganon, pilihan si tutungot dohot aka pilihan hamuliateon, bahen pardengganan di pinopar ni Israel. Ima hata nitu hata. Di hamuak kadongan saha porsyaon, molo didok na mangulahon uhum dohot hati goran, songon nidok ni topik ni minggu tai ulahon uhum dohot hati goran, tutu dakolan tuaka raja manang holan tuaka panggonggomi be hatai. Atik pe dimulai nahi, hobar tu konteks ni turpukon, tuaka raja dui ditujuhon. Tuaka iduk ni Israel dui na sumangulahu tugas dohot tanggung jawab nasida songon pengayom manang panggonggomi tu bangsona. Baliksa gabe mamisati dohot manosak-nosak bangsoido di ulah nasida songon naung tabigin aki diturpuki. Ima konteksna. Alai molo makatai konteks kekinian hita, konteks saunari, totu suaraon ikosa donang tuhita. Idu asa molo tapamana rupani didok topik ni minggui ulahon uhum dohot hati goran. Lakukanlah keadilan dan kebenaran ninna totu berlaku umum doi. Berlaku doi tuaka induk, berlaku doi tuaka raja, tuaka panggonggomi, berlaku doi nang tuhita saluhukna tanpa memandang bulu. Buasa, alana pangalahon na sumangulahon uhum dohot hati goranon,
sasitong na dakola di kalangan niaka raja, di kalangan niaka iduk, penguasa manang panggonggomi imasa. Molo jujur hita madok, aka kalangan ni masyarakat awam pe tung torop do na sumangulahon uhum dohot hati goran. Suaksongon ido nang namangulahon aka kecurangan. Dang holan di kalangan niaka penguasai. Dakola diaka kalangan niaka raja nang aka panggonggomi bemasa kecurangan. Dohok do di kalangan ni masyarakat umum. Songon nanidok na dibaga sa trupukon na mabahit tibangan na sositong, apang na sositong, dohot poting na sositong. Nung ahira pangalahon na so malot taiden waing di tonga-tonga ni parnguluot ati akamang dohot tamuina. Artina, masa di si pergabuson, patupa na sohobar tu takaran na, tu ukuran na, dak tigor-tigor, manag sitong-sitong rupani di bahit tibangan nai. Nian, dang na gudang-gudang diorui siya tibangan nasa sitong na, otik-otik do. Alay taingo ma na marguar na curang, dusdui na mabuat otik, do na mabuat gudang. Sada do guar ni na curang ate. Songo panakoy rupani, dusdo panako horbo do panako manuk kan? Asing maju rupani natako raja, guar nape raja na manako. Unang maju tahatai aka kecurangan-kecurangan na balga akamang dohot tamu inanami. Contoh na paling sederhana maju rupani taingot jala taida. Taingot dope rana beruon ditiki marsikola hita hati nuaing rupani dang binoto masa dope songoni dang binoto alaya ka pengalamata na beruom maju tataringoti. Holat didok reses itiki marsikola hita na beruon mamitor merlujung masudi tu kantin na disikolai. Mamitor sibua na di bana matong gorengan ni perkantiniate. Adong mana mabuat sada, adong na mangalang dua, laos adong do na mangalak tulu rodi opat. Alay tiba mabayar, ay lau masuk na matong muse, duksay reses. Disuku perkantini ibana, piga diho, ninda marupa ni manukun. Roma ibana madok, dua do walang na buru, ninda mamangalusi. Hape ngao pak dilopit. Alay porsia do perkantini di si. Taingok jo rupa ni. Yalak tulu, alay sada do dibayar. Dialang opat, dua do dibayar. Hayo, siapa yang merasa? Masa do na manguto-utoy na toras na. Ay buhamat tong, suadok persikolan ni na toras naon. Holat tamat eserdo na julu. Roma da naon oma doktu oma nai, oma, idok guru nami. Kubayarom mo donin na tuhor ni balubas, ruler, penggaris, pulpen, pen, pensil, pitolot. Jadi ipabay niya ka anak nom marupa ni akaguar na sudia tusi omak nai, na sudia tusi bapak nai. Roma omak nai mado ayah kahadui, gudang may ninda marupa ni. Alai nak pesongoni tongdo posdo rohani na toras nai tugeleng nai di paleoni do hobartunan ni do ni indon anak na rupa ni. Bulus do di leon omak nai. Asuya tusi aha ruler aha penggarison na diboto balubas do dohok pitolot. Alay gabi adong mamuse na marguar pen, na marguar pensil, pulpen, macam merupa ni. Hape hola dua do, hola dua jenis do, alay ngagu idok geleg nai. Ima jo rupa ni contoh na paling sederhana. Ima aka kecurangan na taula na beruang. Jadi undak pala jo hita makata kecurangan besar, alay sebenarnya nunga taulahon. Mularong maddo dak curangi inna rupa ni bahita ma. Hamu kadongan saha porsiaun masa do kecurangan dia ke pertandingan olahraga.
Satu sederio nate. Masa do kecurangan dia ke festival-festival kor, paduan suara, manangaha mai na marguar festival. Jadi juk do saya aka perlomba pertandingan ni dak puas curangin ai sudiru na nang mo nangate. Tangarong naulo talo. Sudiru nang nomor sada. Hape so sitikos niyan dibayan hata-hata ni di. Alay tongdo sa nang mo ang imajuru pa ni contohna. Masa dua kana papeol tibangan dia kapar tiga-tigaon sa tabi rupani. Ima aka pangalaho na taida. Jadi molo lidok ulahon uhum dot hati goran berlaku umum doy, berlaku doy tusude. Hama kadongan sahapor siaon, ayak kekerasan penuaing gumudang do dilakukan aka masyarakat tudongan na masyarakat. Atik penang maus disuarahon, baik pemerintah, aka pemerhati sosial suaksongoni nang gereja, dohot aka lembaga-lembaga keagamaan, nang lembaga-lembaga na terkait tusi, asa unang be adong nian kekerasan. Alay kenyataan na, say toktong do adong kekerasan, baka mulu binigedo siyan aka hasil penelitian, hasil survei ni aka napistari, sahira nalam mertabado, siulahon kekerasan ni sahat tunway. Terjadi do kekerasan di rumah tangga, kadirte. Kekerasan na binahen ni natoras tu geleng na. Kekerasan na binahen ni suami tu istri na. Jala unak salah hita. Adong do kekerasan na binahen ni istri tu suami na. Jadi sutuk tabereng rupa ni seolah-olah hola suami na berlaku keras manang patupa kekerasan tu istri na daw. Adong do istri na mangalopeng suami na. Masa do kekerasan molo di turpuk tau di do pangarupaon dohot aka aniaya di sekolah. Gudang nagabe korban aka yanak kotai na somaboto dia-dia. Hamu kadongan nanidok na kekerasan dadaholan kekerasan fisik na terjadi nuaing. Dohot do kekerasan verbal manang nasomal didok rupa ni buli. Jalahu macik dope kekerasan si songoni, dibuli, dipersekusi inna muse, dan lain sebagainya. Ayang goholan dipukul do satabi pamatak taon, jala mabugang, adong dobat ni di apotek. Alay molopola do dibuli, marhiti-hiti aka, hata na koras, hata na kasar, na menghina dan lain sebagainya, itu na humacit. Jala terjadi dui sahatu saunari. Hamu kadongan molo naing ulah honot ta uhum dohot hati goran. Totu adong madua hal na naing sipatu paut ta merdumu tu si. Perjulu paholak siako pangarupaon kekerasan dohot hamagoan aniaya. Saliling mangulu pangalaho na duaon, manang na di ICP, baik di iduk nang di masyarakat. Tukso mungkin do jongjong uhum dohot kiadilan, dohot hati goran di tonga-tongata. Alani unang maholan slogan sabing, rupani mangulahon uhum dohot hati gorani. Alay naing matakas diulahon. Ima marhite na pasiding, manang napaholang pangarupaon dohot hamaguani. Holam marhitei do hita, boy sahatan non tuna mangulahon uhum dohot hati goran. Jadi saliling disido pe pangalaho pangarupao dohot hamaguani, basalilingi marupani daktar pajongjok kita uhum dohot hati goran. Napaduahon molo naing ulahonot ta uhum dohot hasitongan tapasiding ma na margoar kecurangan. Molo aka si pasahaton badi pasaha mahobar tu takaran naung ditotuho nate. Molo piliar rupani badi pasaha ma hobar tu naung diatur hodisi. Pokokna saliling dulabi na dia nagabi tugas dohot tanggung jawab na merdalam mai uhum dohot hati gorani.
Jala molo tabereng muse konteks ni trupukon, tugas ni bangsoi ima mamilit pilihan na duminggan, didok pilihan tatingan, jala pasahaton hobar tunaung diaturhon, dang oruan na sida sesuai dohot aturan. Molo raja manang iduk didok dia 10 pitui, ikor radutan ni iduk idua tong aka pilihan si tutungon, pilihan si panganon, doho pilihan si numon dia kari raya, doho takana asing. Artina jelas do tugas molo hatan waeng, jelas do tupoksi ni aka rayati dohot iduki na dia nagabe tugas dohot aka tanggung jawab na sidabe. Odo siulaw na sida. Jadi molo masing-masing mangula aka siulaw na be denggam mauhum dohot hati goran. Ay sipata naso diula do ulaw na. Baliksa aka naso siulaw do diula. Atong akamang dohot tamuinang sudi mahita mangulahon uhum dohot hati gorani. Amen. Martangiang mahita. Moliate madiho Tuhan dihatam na kubigi hami. Pasu-pasu may jala pauraton di bagasan rohanami bi. Asa di perbuiho katami perbuih na dinggan perbuih na tonggi. Di bagasan Jesus Kristus martangiak kami tuho. Amen.